teman-teman, kita lagi lihat terapi burung suamiku. Terapi burung murai, bukan terapi burung suamiku. Selamat pagi, kita mau lihat orang udang burung. Wow, perutnya. Apa nih sama? Jering udang manuk, tapi manuke wonge menang ae. Halo. Kasih nggak kelihatan. Apanya? Fotonya dari tangan. Masa? Di sini aja kelihatan. Gendut. Gendut. Wah, enak rek. Menunggu burung sambil makan. Apa ini? Makan apa ini? Toilet. Masuk area SMP. Nungguin burung terapi keramaian habis lepas trotol biar nggak takut sama orang. Taruh di pinggir jalan. Begitu ya Pak tipnya. Dewasa jadi juara. Amin.
terapi kelaparan bagi yang punya. Mosok. Tada!